Fayattasi'u lahu madda basarih, maka dhâddhi luas ponapa kobhurân, kobhur, lahu èkandhi' ka'dissa' èngghi mukmin, madda basarih kalabân salanjhângnga panglihadhâ ka'dissa' èngghi mukmin. È dâlem riwayat laèn nèka sab'ina dzira'an, 70 dzira'. Mè' bertentangan, ca'èpon madda basarih. Anèng è dâlem riwayat laèn nèka coma 70 dzira'. Can lambâ' 70 dzira' ka'dinto, 70 ta' èmaksodaghi tahdid. Nèka kabiyasaan orèng Arab. Bâli' takdir. Wa yuftahu lahu babun ilal jannah, bân amukka. Wa yuftahu, bân èbukka'. Lahu èkandhi' abdul mukmin babun ponapa labâng minal jannati dâ' ka sowarghâ. Allah. Wa idza dufinal abdul fajir, bân nalèkana èpendem pasèra kabulâ al-fajir sè fajir, ahli alako dhusa. Orèng mukmin, al-mukminul fasik, al-fajir nèka al-mukminul fasik. Orèng mukmin sè alakowan dhusa. Allah, terros Allah. Awil kafir, otabâ orèng kafir, qala lahul qabru, maka ngoca' lahu èkandhi' ka'dissa' èngghi abdul fajir awil kafir, al qabru, sapa kobhurân. La marhaban wa la ahla. Tidak selamat datang. Ghâmpangnga. Èngghi, ta' kèra nemmo sampèyan tempat sè nyaman, bân ta' nemmo sampèyan dâ' ka anggheppan atau kalakowan sè nyaman. Ama in kunta la abghadu man yamshi ala dhahri. Enga', enga', in kunta innahu, ya. Saongghuna sara napa kalakowan kunta panèka bâdâ sampèyan. La abghadu man panèka yaktèna palèng èkabâji'na orèng. La abghadha panèka yaktèna palèng èkabâji'na orèng. Yamshi, la abghadha man panèka yaktèna palèng èkabâji'na orèng, yamshi sajhâlân pasèra man ala dhahri ing attas tengnga kaulâ, ilayya, dâ' ka kaulâ. Fa idza wulituka, maka nalèkana èberri'i kapamimpinan, kawilaya'an pasèra kaulâ kadâ' sampèyan al-yauma arè mangkèn, wa sirta bân dhâddhi sampèyan ilayya dâ' ka kaulâ, fasatara maka bhâkal ngolatè sampèyan, soni'i dâ' ka kalakowan kaulâ, bika kalabân sampèyan. Fayalta'imu alaihi, maka acampo atawa atapet ponapa kobhurân alaihi ing attas èngghi abdul fajir atawa kafir. Allah. Hatta yaltaqi alaihi, sampè' atemmo apa kobhurân alaihi dâ' ka ka'dissa' èngghi orèng. Wa takhtalifa adla'uhu, bân takhtalif, acar-pencar, adla'uhu, ponapa bânnya'-bânnya' tolang roso'na sè orèng. Yakni sakèng tandhessa kèpè'an. Allah. Wa yuqayyadu lahu sab'una taninan. Bân èpadâteng alaihi ing attas ka'dissa', lahu èkandhi' ka sè orèng sab'una taninan, ponapa bânnya'-bânnya', 70 bânnya'-bânnya' tanin. Tanin nèka olar rajâ-rajâ. Walau anna wahidan minha, bân lamon saongghuna ponapa sèttong minha dhâri ka'dissa' tanin. Nafakha panèka anyabâ ponapa wahid fil ardi neng bhumè ma ambatat syai'an, maka ta' kèra matombu ponapa al ardu syai'an sèttong-sèttong ma baqiyat dunya salaghi langgeng ponapa dhunnya. Anyabâ sakalèyan bhâi neng è dhunnya ta' kèra tombu napa wis sakèng panassa. Padâ bân bom nuklir. Neng bom nuklir sampèyan maso' dâ' Hiroshima sampè' mangkèn tempat sè capo' nuklir nèka ta' tombu. Fayanhashanhu wa yakhdishanhu. Maka yanhash ponapa ka'dissa' èngghi tanin wa ponapa ka'dissa' wa fayanhashanhu. Maka ngèkkè' kabbhi ka'dissa' sab'una taninan hu dâ' ka orèng, wa yakhdishanhu bân alokaè kabbhi sab'una taninan hu dâ' ka'dissa', yakni non nèka non niswah, yanhashu yanhashani, yanhashuna tanhashu tanhashani, yanhashna. Fayanhashna, bânnè yanhishan. Fayanhashnahu, fayanhashnahu. Fayanhashnahu, maka anyengnga atau angèkkè' ponapa sab'una tanin hu dâ' ka ka'dissa' èngghi abdun fajir otabâ al-kafir. Wa yakhdishanhu bân alokaè ka'dissa', wa yakhdishnahu bân alokaè ponapa ka'dissa' sab'una tanin, hu dâ' ka ka'dissa' èngghi abdun fajir atau kafir. Hatta yufdha bihi ilal hisab. Sampè' èpadâpa' bihi ponapa kalabân ka'dissa' abdun ilal hisab, dâ' ka bâkto hisab Allah. Innamal qabru, angèng pastèna dhinèng kobhurân, raudhatun, panèka kebbhunan, min riyadil jannah, dâri bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ. Allahumma ij'al quburana min riyadil jannah. Au hufratun, otabâ jhurang, min hufarin niran, dâri bânnya'-bânnya' jhurangnga, min hufarin nar, dâri bânnya'-bânnya' jhurangnga naraka. È ka'dinto bâdâ penjelasan. Dâri hadis ka'dinto, adzab kobhur ka'dinto, anna adzabal barzakhi ghairu munqati. Adzab kobhur atau adzab barzakh nèka ta' kèra pegghâ' sampè' yaumul hisab. Tapè wa fi katsirin minal akhbar, bânnya' hadis laèn sè ajellassaghi bahwa ma yadullu ala inqita'i, bahwa adzab kobhur nèka ta' kèra selamanya. Bâdâ bâkto istirahat. Pegghâ'. Karena nèka bâdâ hadis sè anonjhu'aghi nèka ta' ghâ'-pegghâ', tapè bâdâ hadis laèn sè anonjhu'aghi ghâ'-pegghâ', maka dhâbuna, "Wa qad yujma'u bi ikhtilafi dzalika bi ikhtilafil amwat." Maka cara mengumpulkan pemahaman hadis ka'dinto dengan caranya tergantung sè matè. Bâdâ sè matè ta' bu-ambu sè èadzab, bâdâ sè matè ka'dinto èadzab-èadzab pas èpaambu. Karena bâdâ kan ka'dinto hatta yufdha bihi ilal hisab, sampè' èpadâpa' dâ' ka hisab. Berarti ta' bu-ambu sakalè. Tapè bânnya' hadis sè ajellassaghi bahwasanya ka'dinto èpaambu. Wa anna, anapa, ka'dinto èkoca'aghi, "Wa fi katsirin minal akhbari wal atsar ma yadullu ala inqita'ihi." Berarti ka'dinto yujma'u bi ikhtilafi dzalika bi ikhtilafil amwat, tergantung sè matè. Kong-langkong hadis akadhi Jami' Shaghir bân laèn samadhemma, lho, panjhennengngan nèka kodhu kaangghuy nyongngo' syarana. Karena hadis ka'dinto ta' bisa dipahami dâ' ghika, karena itu aqwalul ulama. Walaupun dhâbuna Nabi Sayyid Muhammad lambâ', nalèkana mangghi hadis, sampèyan ghi' ta' mangghi, nyambi nyarè, nyambi ngamallaghi manabi bisa. Manabi larangan, nyambi ajhâuwi, nyambi atanya. Dâ' remma pemahaman sè bhender. Amma ana fala akulu muttaki'a. Nah, hadis Jami' Shaghir ka'dinto, èkala' dâ' pandâng, èkala' bu-dhâbuna Kanjeng Nabi, asbabun wurud ka'dinto lo' maso'. Amma ana, anapon dhinèng sèngko', fala akulu, maka ta' bhâkal ngakan sèngko', muttaki'an, halè ittika'. Ka'dinto orèng can lambâ' ittika' ka'dinto sè maksod ka'dinto. Nyandar dâ' ka sesuatu, ittika'. Nyandarraghi bâu bân laèn samacemma. Bâdâ sè adhâbuwâghi neng è ka'dinto. Nèka au ma'ilan ila ahadis syiqqai. Condong dâ' sala sèttong ngakan rèng-mèrèng. Dhâddhi bâdâ duwâ' pemahaman, imma ka'dinto nyandarraghi tanang, ittika', i'timad kalabân napa sè bâdâ neng è pèngghirra, otabâ ka'dinto. Coma nèka hokomma makroh. Makroh tanzih, bâina makroh tahrim. Hokomma makroh. Cuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ngatèla' orèng akadhi ka'dinto, padahal Rasulullah adhâbu, "Amma ana fala akulu muttaki'a." Ya, carana ngakan neng sengka'an. Bân biyasana ketika itu mesti secara kesehatan lo' sehat. Amma ahlun naril ladzina hum ahluha fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyaun. Walakin nasun asabathumun naru bidzunubihim fa amatathum imatatan hatta idza kanu fahman adzina bisyafa'ah faji'a bihim dhabaira dhabaira fabutsu ala anharil jannah tsumma qila ya ahlal jannah afidu alaihim fayanbituna nabatal habbati takunu fi hamilis sayl. Wallahu ta'ala a'lam. Allah.